Nan zaten cibai. Tui kan san hi cu AI san an ti. A ziangte vun ti khale AI te rori hi an ron i, cule Facebook lam khalah sehla AI in hla an sakter, AI hmangin zuk an tuahter, khatin a phunphun in i a te a nau, a tum a sen ti um loin kan hmang nasa i san tiluan tla a si. A hitivek AI khativek i duhduh tuah thei tla kha cu ol lo ngaingai si. Hlan deuh san ahcun tui hlanah zuk pawl harsa zet i kan tuah rero mi a dunglam background thleng ti vek le cun hmai i hricu um ti vek, hmai bal deuh ti vek pawl olsam tein tu ahcun AI in tuah a thei i, hlan deuh ah kha cun Photoshop in har zetin rak tuahmi kha si. Tu ahcun olsam tein AI in a vun tuah thei tikah AI hin kan khawvel hi tampi a ti danglam a si. Cuti rualrual in kan Chin khawvel tla hi tampi ṭhansohnak lamah in hruai tiin ka hmu i, hla le thu lam ngainatu pawl hi tampi in bawm a si tiin ka hmu. Cule tu hi kan Chin a hleice in Falam hnahthlak sungin AI lam tla thiamsang kan neihmi kan u le nau pawl in an tuah rero i, website zawng in si maw, asilole mobile application zawng in si maw, phunphun in an run tuahmi kan hmu cio. Cumi pawl sungin tuiṭum ah run thlir duh ka neihmi pakhat te um i, cucu ziang a si ti le hinah Chin Dictionary tiin CCUSA, Chin Community USA pawl i tuahmi te hi kei ka phone ah hin a ngah lo i ka ong thei lo i, ka vun on san tikah hitihin a ra lang ko nain Chin to English khami ah, cule anmah i in khih hmuh dan vekin hinah hnuai lamah hin conversation timi hi um i, himi zawnte ka vun hmet. Cule hinah okay ka hmet sal. Hitawkah hin cangan ding awm khi si in ka thei i, Pathian thu i sim hnik aw. Tikhin ka vun ngan ding i ka vun be hnik ding, biak a theih maw thei lo. Hi tikhin i translating with AI ti khin a ra lang i, rei zet nazi pakhat deuh thaw lai tla ka hngah khale hitihin um rero i, tui video ka tuah ding ah hin i ka rak test rero nain a ngah thei lo ruangah hitin ka tan ta mai ding i, Mirang English to Chin khal a ngah lo i, tu hi Chin to English ka hawlmi si nain a ngah lo. Cumi kha ṭuanvo neitu lamin an run tawlrel leh ko ding tiah ka zum. Himi si loin pakhat sawn a lar zetmi Google i an run tuahmi Gemini app hi ka run hmang ding i, himi Gemini app ah hin kan Chin, kan Falam ṭongin ca in duhtawkin biak a thei i, na kei tla ka run lo hmuh ding i a ti dan cu thuṭhimnak ah kan hawl dan lawngte kha kan thiam deuh a ṭul ding famte ti. Bible sung i Joseph thu in sim aw tiin ka ngan ding. Joseph thuanthu i sim aw. Cule khatin search kha ka hmet mai ding i, hinah amah in auto in kan Chin ṭongin Joseph thuanthu kha i run sim ding a si. Hinah kan vun siar ding i, Bible sung i Joseph thuanthu hi thuanthu phurhzai khat le zaangfahnak, zumtlaknak le Pathian hnaṭuannak ṭhansotu thuanthu hui ngai a si. A thuanthu hi semtirnak, semnak a ti hinah semtirnak ti ding si nain Genesis bung 37 lungto thlah in bung 50 tiang hmuh a si. A tawi zawngin a hnuai ah hin zohtlang hnik uh si. A ṭongkam te a ṭha nasa. A pakhatnak ah coter hleice le paduat bik hrin. Joseph hi Jakob Israel i fapa 11nak a si. Jakob hin upat hnuah a hrinmi a fa a si ruangah le a dang vialte lakah a duat bik a si. Jakob hin Joseph hrangah ciarrang rong tampi thawn phanmi a thonsak. A ṭong cu kan ṭong diktak cu a si deuh lo. Ziang hmuahhmuah lakah Joseph hin mangphannak pahnih a nei a, a hmaisa ah a unau le i phar pawl nih a phar hmaiah bawkkhup in biaknak an va nei. A pahnihnak ah niamthla le arsi 11 pawl nih amah an bawkkhup. A cem tiang cu ka run siar duh lo ding i, hitihin Gemini hin kan ṭong hi a rak record ṭha zet i, thuanthu tla in sim thei rero a si. Amah lawngte a ca fang umdan le a catluan umdan pawl hi kan ṭong lomi tete, hnamdang ṭong thawn a polhmi tla um. Cule pakhat kan vun zoh bet ding. A zoh dan cu olte hinah hiti hawl mai kha si ko, Ask Gemini timi khi si. Nahin ka vun sut hnik ding. Falam thuanthu i sim aw. i sim aw. Falam ti kha cun thil dang ah ruat pang ding i Falam khuapi tiin ka thleng pei. Falam khuapi thuanthu i sim aw. Ok, kan vun hawl ding i ziang vek ha a run suahpi ke le. Ok, a run ngan ṭha nasa. Hina hin screen ah hin ka ret i rak siar ve uhla ti. Falam khuapi thuanthu history cu a hnget zet le a hnget le a hmuitlung zet mai Chin ramkulh i khuapi hlun le thuanthu nei ṭha zet pakhat a si tikah a hramthawknak thuanthu tawi in hngingniam tein zoh tlang hnik uh si. Khami te tla kha diklonak tete cu um kan hman tam ding hi thupi si cu. Falam khuapi dinkehnak. Falam khuapi hi 1892 kum Kawlram le Chin ram pakhat hnu pakhat a latu Mirang British uknak hnuai ah din hmaisa bik a si. Mirang ralkap pawl hin an hmunpi headquarter a sinak ding hmun hril an thok hmaisa bik. Khuitawk ah hin ti dawt bik a si ding ti an zoh tikah tui Falam khuapi a hmunhma hi a tlang ta a si. Talan khua hmun. Himi hi cu ziang si maw si ding? Hlan ahcun Falam khua umnak hi Talan khua i lo hmun asilole ramvak i an vahnak hmun a si ṭheu. Falam timi mi ngingzarnak, Falam timi thluak hi Fahlam, fa, ṭham tinak a si i, hitihin a run ngan i soprop zetin ka vun kan ding i, Mirang uknak san le hmunpi headquarters, British uknak san ah Falam hi Chin Hills District i hmunpi headquarters ah thlan a si. Chin ram zupui le rampi thuanthu ah thupi taktak mi hmun a hung si i, thil phun tampi i hramthoknak a si. Zirnak le sizung, Chin ram i a hmaisa bik mi sizungpi le tlawng sikul thupi tampi Falam ah hin tuah hmaisak a si. Khami pawl kha record ṭha zetin a rak tuah i, cule Chin State i khuapi hlun, 1948 kum Kawlram in zalennak a hmuh hnu zongah Falam hi Chin Special Division i khuapi capital a si ringring. Chin miphun i an ralkap thupi pawl, cozah zungpi pawl le rampi hruaitu tampi an ṭhutnak le hna an ṭuannak hmunpi a si. Khatin ka run kan ding i a thuanthu hitin Gemini ah kan ṭongte rori in siar thei in a um thluh i, cule Gemini i tarlangmi thu pawl, Gemini lawng kha si hlah, AI zatein a tarlangmi thu pawl hi online website ta data a collect i, cutin hmunkhat te a run ti suahmi a si i, hivek hi AI ah kan ṭong le kan ca olsam zet le kimcang zetin a um theinak dingah a thupi bikmi cu kan ṭong in kan ca in social media siseh, online website ah seh, ca tampi kan ngan a ṭul. Kannih Falam hnahthlak Laizo ṭong hmang pawl hi kan ṭong le kan ca online ah hmuh ding a mal tuk. Social media, Facebook le YouTube lawngah hin kan duh tawk i, website rori in, tui website kan timi cu www dot, hrimnak ah chinnet.com ti maw, chinlandtoday.com ti vek maw, cun chincalai.com ti vek maw, kha vek i website parah khin kan ca a tam a ṭul a si. Cumi cu Google search engine an timi Google ah kan vun lut i, cumi ah Chin thu kan vun hawl tinten khatawk ah Chin ṭong, kan ṭongte rori in ca tampi a um thei si le, tui AI kan hmanmi khalah hin tampi kan ṭong seh, kan thu seh, famkim tein a um thei ding a si. Ziangah so Kawl pawl kiang naivai bik ka vun tahṭhim mai ding i, an ṭong hi AI a um thluh, AI in pai lo re in an ṭong in a tisuak thei thluh. Cu lawng si lo, Notebook LM lam pawl khalah Kawl ṭong in duh tawk in assignment tla tuah theih, thesis tiang in ngan a theih, kimcang zet an um. Ziang ruangah a si ti le annih cu an ca lai hi a ṭhansoh tuk zo ruangah a si. Website tam tuk an nei. Cu lawng si lo, content creator tampi an nei. Khavek a si tikah an ca le an ṭong kha AI in a rak record ṭha tuk a si. Cu pawl hmuahhmuah kha online ah, internet parah data collect tu in ṭha tein a rak collect mi kha si. Cuvekin kannih kan Chin a hleice in Laizo ṭong hmang Falam hnahthlak pawl khal a thupi vivo lai ding, kan fale san ah himi AI hi an thupi hleice lai ding, an ṭangkaipi hleice lai ding. Online ah, Facebook ah siseh, na ca nganmi kha kanmah Laimi rori na si ahcu Laica tein ngan ṭenṭo aw. Cule cafang sual hniaihniai loin dik tein ngan aw. Tui Gemini app ka run siarmi tla kha nan theih kha, cafang dik lo ti vek, cun catluan dik lo, cun ṭong dangdang thawn polh kha vek kha um tikah kan ca kan ngan tikah dikten cafang sual cu minung kan sinak in famkim lo caan cu um, palh caan a um. A cang thei tawkin cafang sual lo ding ten le catluan dikten kan ngan ding. Kha kha a thupi. Tui ka run sim zo bangin Facebook, X, Instagram ti vek lawng kha duh tawk loin website rori ah ca kan ngan kei uh. Cangan ṭheu pawl kan pastor pawl an si ah, cun ca lailam mitui pawl khal kan si ah, Facebook ih ca kan ngan tlunah website ah kan ca um seh, Google search ah kan ca khat seh. Cu lawngah AI hin tampi a ṭhansohpi ding a si. Cumi te kha kan theih dingah ka rel duh. Ziang ruangah kan ca le kan ṭong a thupi ti si le tui AI cawhpolh reirei, cun cafang dik lo um reirei kha pawl kha kan hmu thei a si. Cun a thupi zet dang pakhat cu kan hla tla hi maw, hnam dang hla kan sak tluaitlo lo kei uh, miphun dang hla kan sak tluaitlo lo kei uh. Miphun dang cu maw, anmah in hla phuah thiam tampi an nei, hla sak thiam tampi an nei, kannih in kan va phuah sak le an ṭong in kan va phuah le an ṭong in kan va sah ṭul lo. Anmah a saktu tampi an nei hau kho. Hmar ngai duh hlah uh, ṭan la kei ko duh hlah uh. Thungai thlak zetin ka lo sawm duh. Hmar ngai tuk maw kan si maw, mi kan va vei tuk maw cu thei hlah. Hnam dang ṭong in hla kan phuah, hnam dang ṭong in hla kan va sak. A sual cu a si lo, asinain kan miphun in a tuar phah a si. Kan ca le kan ṭong in a tuar phah a si. Kanmah rori cun kan ṭong le kan ca hi kan ngaihsak a ṭul, kan sunsak a ṭul. Hnam dang hla kan va sak rero, hnam dang hla kan va phuah rero, ṭong dang in kan ṭong rero timi hi kanmah le kanmah ti na tawk, kan fale hrangah kan ca lai ṭhangso lo dingin le kan ṭong ṭumsuk vivo dingin kan tuah thawn thil bang aw ho kho si. Himi hi marketing lam kan ruah ruangah tla si men thei, marketing lam ruat ih thil nan tuah ding ceng a si le thil dang sawn tla tuah sehla ti. Hnam dang hla, hnam dang ṭong, hnam dang ca kan va ngan ih kan sak ih kan ṭong hi thil a poi ngaingai. Cumi ah kan ṭong lo ruangah hnam dang kan va hua tinak si lo pi ti. Tunah ṭhimnak menmen ah Mizo cu anmah Mizo in an ṭong an thiam bik, an hlasak khal an thiam bik, hlaphuah khal anmah in an thiam bik. Cuvekin Falam khal kan si le Falam in, Falam mi le sa, Falam hnahthlak in kan ṭong kan thiam bik, kan ca kan thiam bik, hlaphuah khal kan thiam bik, kanmah in hlasak khal, kan hlasak khal kan thiam bik. Mirang pa in anmah Mirang hlasak a thiam bik, Mirang nu in anmah Mirang hlasak an thiam bik. Kan va sahsak kher a ṭul lo, an ṭong in hla kan va phuah le cabu kan va suah khal a ṭul lo. Duhdawtnak kan neih taktak si le a ṭhangso hrih lomi, a lian hrih lomi kan ṭong sawn hi kan cawisang in kan lianter kei uh. Cule kan tefa sin hrangah a ṭha ding ih tui AI kan timi rero khal hi hinah hin kan ṭong hi haidai in hngetkhoh zetin a um thei lanta ding a si. Tui ka run lo hmuhmi AI sungah kha ziangtlukin kan ṭong sit a mal. Khami ihsin kan zir theimi cu kan ṭong hi online ah, website ah kan ngan tam kei uh, kan hla hi kanmah kan ṭong in kan sak tam kei uh, social media ah kan ṭong kan ca in khat seh, website ah, Google search ah kan ca khat seh. Cumi kha tuiṭum ah ka run lo hlawm duhmi si. In thlirtu nan zate parah ka lungawi, ka ṭong sualmi a um pang a si khale duhsak awk tuk ruang ih run hlawm awkmi a si ruangah in theihthiamsak ding tla zaangfah ka lo dil si.